Tuni takin ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh, lungdamna thu, pianthakna mah kong gen nuam a, tuni takin ah thu dangdangte sangin ah pianthakna thupi pen hi, ute naute. Hih lai munah pau peh kong khat le nih khong kong hih pak a, en pak le hang. Leitungah pen mihing pen nam thum in ah om in ah, ua lai munah theism kici in ah, Lai Siangtho sangkahten thei in ci in ah, Pasian a um, Pasian a thei, a nungta Pasian a thei hi in ah, atheism cih tak ciangin ah Pasian pen um lo, don't believe in God, Pasian pen um ngiat lo. Tua khit tak ciangah agnostic ci in ah, tua pen unsure hi in ah, upna kician lo. Hih lai in ah mi pen leitungah nam thum om hi. Hih sungah pen ei bang sian ah i om kha tam cih pen kingaihsut huai hi, ute naute. Pawlkhatte Pasian um, pawlkhatte Pasian pen um ngiat lo, pawlkhatte pen Pasian upna kician nei lo, biakinn khong paipai pong, Khristian min pua pong in ah, a hiang a, a pianthakna taktak, Pasian upna taktak a sungah om lo, nuntakna om lo pen, tua pen agnosticism kici in ah. Tua ahih manin ah hih nam thum sungah nang koi lai sian ah om na hi hiam cih pen kiphawksak nuam hi hang. Biakinn paipai i a manphat zia pen pawlkhat kong gen nuam pak a, a tawntung a nu le pa tawh biakinn ah a pai, tate makaih in ah nu le pa tawh biakinn ah a paite pen, a tate uh pen amau i khang kizom in ah 72% pen biakinn ah paisuak thei uh hi ci hi. Tua khit tak ciangin ah a pa bek kikhawm, a nu kikhawm ngei lo, pawlkhatte buai. A pa in ah a makaih tate ahih leh pen amau generation pen 55%, 55% bek in ah Jesu bia in ah Jesu nungzui suak zo uh hi ci. Tua ciangin ah a nu bek i makaihna, tate nu bek i makaihna tawh a kalsuan a om leh, biakinn ah a pai ahih leh, pate kikhop ut lo. No nu ta teng va pai ziau vo cih khawng e. Hih lai munah i om na le guai. Om kei hang maw. Tua hi in ah a tate uh pen bang ci a, 15% bek pen biakna zui suak, Khrist nungzui suak uh hi ci a, tawm mahmah maw. Nu le pa kikhawm ngei vet lo, biakinn pai ding lunggulh ngei lote ahih leh pen, a tate pen za ah 6% khawng bek, 6% khawng bek pen Jesu nungzui suak, Jesu um suak uh hi ci hi. Tuni in ah bang thu hih hong gen ka hiam cih leh, i pianthak theih nadingah pen i siate tung bek hi lo a, i upate tung bek hi tuan lo a, nu le pate tawh maipan khop ding thupi hi, tate pianthak nading. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, nu le pate tawh pangkhawm a, i tate generation, i tate ahi zongin ah a makaih zo dingin ah Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tua ahih manin ute naute, pianthakna lo in ah biakinn a paipai hangin ah a phattuamna om lo ding a, tuni in ah pianthakna kisam hi. Johan lian 3-na sim le hang bang kimu thei hiam cih leh, Nicodemus a kici pen i theihtheihsa hi in ah, a background i et tak ciangin Farisaite lakah pen mi minthang mahmah zong hi in ah, Abraham suan le khak zong hi. Amah pen, he was descendants of Abraham. Abraham i generation te hi in ah, tua khit tak ciangin ah amah pen Greek culture le philosophy zong hi lai hi. Farisaite lakah pen Jewish highly educated, ahih kei leh scholar, pilna nei, mipil misiam mahmah khat ahi a. Tua khit tak ciangin ah, he was a ruler of the Jews. Amah pen ukna a nei pa khat hi in ah, tua khit tak ciangin ah amah pen biakna mi, hih thukham ahi zongin ah, Pasian thukhamte Farisaite lakah zong a zahtakhuai mahmah khat ahi hi. Tua khit tak ciangin ah amah pen, he was an intelligent man. Amah pen a pil mahmah, a khuaksim mahmah zong hi in ah, amah pen OT khempeuh pen a thei phial dong hi ci hi. A tangthu, a background i sim tak ciangin ah, why did Nicodemus do? Bang hiam Nicodemus in ah Jesu tungah a hih? Khatna, the first time he came to Christ, Jesu kiangah pai masa. Jesu thu a theih tak ciang, a zak tak ciangin ah Jesu kiangah hong pai masa hi. Halleluiah. Amen. Jesu thu a zak tak ciangin ah bang hun ah hong pai hiam cih leh, zan a. Bang hang a Nicodemus zan laitak a pai? Mite theih ding ut lo hi. Amah pen mi hoih mahmah, den a i a background i sim mah bangah mipil mahmah le thukhamte zong in ah, religion biakna lamah zong a khauh pai mahmah hi in ah, pai tak ciang Jesu kiangah, Jesu in pen a kisap mu ziau lai lai ve. A kisap gen ziau lai. Mi khatpeuh in ci lai lai ve. A pianthak kei leh Pasian gam lut thei lo ding ci lian ahi ve. Pianthakna na kal lian hi, ute naute. Hoihna, biakna hihna tawh maw, biakna mi hihna tawh vangam kitung lo. Pianthakna bek tawh vangam kitung ahi ve. Halleluiah. Tua dana Jesu kiang pai tak ciah Jesu na dena i Lai Siangtho simna sungah a neu ngana i en leu ci i theihtheihsa hi na. Mi khatpeuh in tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh ci hi. Tui le Kha Siangtho. Kha Siangtho bek zong na kal lo inah, tui bek zong na kal lo inah, a nih in na kal ahi ve. Amen. I pianthak theih nadinga maw ute naute, tuiphumna ciang bek hi thei lo hi ute naute. Tuiphumna ciang bekin zong gupna hong pia thei lo hi ve. Mi khatpeuh phum ziau thei hi ve, kiphum ziau sak thei. Tua ahih manin ute naute, tuiphumna pen um dingin ah, mite, Jesu thu um ah kibaptai ding. Um lopi a zavei na kibaptai gupna ngah lo ding. Ahi na leh. Tua ka khial lo dia. Um lopi a baptai ding. Vantung gam na tun sawm uh na leh. Kitung lo ahi maw. Thu um, thu cih pen kua hiam cih leh Jesu ahi ve. Halleluiah. Tua thu pen mi bangin hong piang hi ci ahi ve. Amen. Tua thu pen na up ding. Tua thu na up khit tak ciang kibaptai pan ding. Pum baptai lo ding. Amen. Ken khangnote sungah ka gen zel tua hi ve. Pasian thu ka gen ciangah na tel takpi hiam? Na tel kei leh na kum a cin mah hong baptai lo ding. Hi lian a kia pen. Na um takpi hiam? Tua thu pen Jesu hi. Maw, tua thu pen mi bangin hong piang hi. Mite, Johan a lian 1na sungah. Tua i up khit tak ciang kibaptai pan ding. Tua khit ciang gupna kingah pan ding ahi ve. Zavei na kibaptai na up kei leh gupna ngah tuan lo ding e, ute naute. Jesu in a bang ci. Mate lian 7na sung na ci, bang na ci hiam cih leh, Topa hong ci khempeuh pen vangam tung ding ci lo ahi ve. Tua khit tak ciang kamsiamna khawng tawh vangam ah kitung ding hi lo ahi maw. Kamsiamna khawng, muknalna khawng tawh vangam kitung lo ding. Tua ciangin ah Jesu theihna tawh vangam kitung lo ding. John a lian 5 a neu 39 pan 40na. Jesu theihna ciang. Theihna na up tuan kei leh vangam tung lo ding. Hun nunung ah maw ute naute. Tuhun tak ciang Khristian tampi takin ah Jesu a thei tam lua. Ei sang bang Buddhist ten thei zaw lai. Muslim-te khawng ei sang thei zaw lai ve. Jesu thei lua. Ahi hanga amaute in ah Jesu nei lo. Jesu um lo mawk. A thei uh hanga um lo. Worship team te sungah bang pen, pawlkhatte worship team kum tampi a makaih khit ciang piangthak pan om ahi ve. Maw. Pawlkhatte Jesu thei bangin ah la khawng sa ziahziah, a piangthak khol lo zom thei maw. Tua ciangah thu i up ding kisam hi. Tua khit tak ciang ute naute, Pasian thu thei mahmah in ah a zui het lo kiom ahi ve. Maw, Pasian thu thei lua, aw, a hoih lam thei lo ve maw ci a hong zui se lo. Siaten gengen a hong zui se lo ci khawng thei maw. Tua dan khawng kiom thei hi. Tua ciangin ah, hoihna hauhna tawh vangam kitung ding hi lo hi cih tua ni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Proverb khat na ciamteh un la, bang hiam cih leh, khatvei na suah leh nihvei si ding. Nihvei na suah leh khatvei si ding. Khatvei na suah leh bang a leh nihvei si ding. Nihvei na suah leh khatvei si ding. Bang gennopna hiam cih leh, i nu sung pan suak tua pen khatvei suahna. Ahi hanga piangthak tuan lo a i om leh tua tawh i sih suak leh pen maw, i leitung mahmah nuntakna si ding mite mihing pen. Tua khit ciang i kha zong si lai ding ahi ve. Nihvei suahna kong cih tak ciangin ah i nu sung pan khatvei kisuak, tua pen khatveina. Nihveina pen i pianthakna born again dena pen ahi ve. Halleluiah. Tuate nih nihvei, mite, nihvei na suah kik a leh na nuntakna mahmah zong pen, mite, khatvei bek si ta ding na hi ve. Leitung pumpi bek si ta ding. Na kha pen tawntung a nungta suak ding ahi ve. Halleluiah. Topa min pahtawi ni. Halleluiah. Tua manin ah ute naute, Pasian um ci tampi in ah i pianthak lam i kitheih kei leh, i pianthak ni khawng thei mel lo, i pianthak hun khawng kha ing lawnna khawng thei mel lo i om khak ding pen lauhuai mahmah ahi ve. Tua hi manin ah ute naute, pianthakna kisam ahi ve. Pianthakna pen, born again i a khiatna pen, a meaning pen bang hiam cih leh, new creation ahi ve. Amen. A luina teng khempeuh khelna, kikhelna, change of mind, i luinate, i lungsim ah i zong kikhelna hi mawk ahi ve ute naute. Korin nihna a lian 5 a neu 17na sungah a luinate kikhel a thak a piang zo hi ci ahi ve. Sawltak Paul nuntakna bang en ni. Sawltak a lian 9na sungah Pasian tawh a kimuh ma pen Sawltak Paul pen Pasian thu um mite pen a bawlsia pa hi ve. Damaska ah i theihtheihsa hi. Kha Siangtho tawh hong kimuh ciang bek a a nuntakna khel pan ahi maw. Tuni-in ah ute naute, encounter with God, Pasian tawh kithituina, Pasian tawh encounter, Pasian tawh ei mahmah i kimuh kei a leh, Pasian tawh i ki ei mahmah i kizop kei a leh pen pianthakna kisian om thei lo hi ve. Tuni-in ah sawltak Paul pen a nuntakna a kikhel theih nadinga Damaska ah bangin kap a leh guai? Kha Siangtho in kap. Kawlgam a tan sawm a kah pawlkhat om ding hi hang e. Newton's law na sin ngei un ah, Newton's law pen physics ah kisin ahi ve. Newton's law pen first law om in ah, second law om in ah, third law om ahi ve. Newton's law pen mino physics ah kisin. Tua second law ah pen bang hiam cih leh, a Kawl lai ah ang gen zalzal pak leng maw, Kawlpau thei zong om lel dih ciang. အရာဝတ္ထု တစ်ခု ပေါ်သို့ အလင်း သက်ရောက်တဲ့ အခါမှာ ထို အရာဝတ္ထု သည် ပြောင်းလဲသွားသည် ci hi ve. အရာဝတ္ထု ci na khat pen khuavak khat in hong kap tak ciangin ah tua a na pen အရာဝတ္ထု pen kipiangle hi ci. I nuntaknate sungah maw ute naute, ei hih pen Kha Siangtho i kapna om kei leh kipiangle thei lo ding. Kha Siangtho in ah hong kap masak kul ahi ve. Van pana bel hong kap lian ding zong hi lo. Na lungsim sungah Kha Siangtho lawnna na ngah ngei hiam? Kha Siangtho tawh na kimu ngei hiam? Ute naute, pianthakna kici pen tua ahi mai. Newton i second law pen tua pen man mahmah. A first law ahih leh pen အရာဝတ္ထု khat pen bangmah in a khoih kei leh amah pen di အရာဝတ္ထု pen amah dan mah om lel, bangmah pianglena om lo. Tua dan hih khak ding lauhuai hi ve. Khristian te pawng in maw, i dan ah i om leh pen tua pen Newton i first law sungah om kha ding hi ve. Newton second law ahi dingin Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho kapna, Pasian ompihna i ngah tak ciang tua pana i lungsim a kikhel thei pan ahi ve. I nuntakna a kikhel thei pan. Tua mana pianthakna kingah thei pan ahi ve. Nicodemus nuntakna pen Jesu tawh a kimuh tak ciang a nuntakna kikhel ahi ve. Halleluiah. A tamzaw pen tua Johan a lian 3 a neu 5na kim teng bek ei pai ve. A next ah Nicodemus nuntakna ensuk lehang maw, a thupi mahmah khat ensuk lehang. Bang om hiam cih leh Jesu tawh a kimuh kikna maw, second time. Second time ah na en leu cin Johan a lian 7na sungah Jesu tawh kimuh kik tak ciang, a nih veina kimuh kik tak ciang Nicodemus in ah Jesu a dinga teci hang taka pang ngam ta mawk ahi ve. Halleluiah. Piangthakna kician a neih tak ciangin ah Jesu a ding teci pang ngam ta. Farisaite in ah, Jew mite, Judah mite in a bawlsia sawm tak ciangin ah Jesu pen, amah pen, Nicodemus pen bang hiam cih leh law ahi zongin ah, Judah te ngeina ahi zongin ah law pen thei mahmah i tak ciangin ah amaute a bawlsiat theih loh nadingin ah mi khat pen i thahlup theih nading, suang tawh i denlup theih nading, i bawlsiat theih nadingin ah teci nih ahih kei leh a tawm pen nih ahih kei leh a tawm, tua thum pen om loh phamawh hi ci ahi ve. Nicodemus came to Jesus' defense. Jesu tangah man gensak. I thukham ah mi khat a kithahlup theih nadingin maw, mi nih le thum teci om masiah pen thu kibawl thei lo hi. Moses thukham ah om siset hi a cih tak ciangin a mite in ah bangmah ci ngam lo hi ve Jesu tungah. Hih lai mun ah bang gen nuam ka hiam cih leh Jesu tawh a kimuh masak in ah, mite, bangmah Jesu nuntak zia pianthakna kici zong thei nai lo uh ahi ve ute naute. A menmen hi phot hi. A nih vei kimuh kik tak ciang ciangin ah amah pen piangthak khin ahih manin ah Jesu a ding hangsan tak a teci a pang ngam hi ta mawk ahi ve. Halleluiah. Na pianthak taktak leh maw Jesu a ding teci pang ngam ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Tua teci a pang ngam dingin ah Topa'n thupha pia ngiat ta hen. A thum veina kimuhna Johan a lian 19na sung na sim leu cin a neu 39 pan a 42na sungah honoring Christ, Jesu pen zahtak, bangci dan a zahtak, a luang pen a muat loh nading ci ahi ve. A muat loh nadingin ah mite, bang tawh na tun hiam cih leh myrrh, aloes, paknamtui tawh, tuate tawh na tun in ah, bawl in ah, a luang a muat loh nadingin ah paknamtuite gawm khawm in ah pong 75 pound maw, pong 75, i Lai Siangtho sungah pong 20 zong na ci in ah, tua zah tawh a gik tawh na tun ahi ve. Jesu luang muat loh nadingin ah, ute naute, Nicodemus nuntakna en lehang Jesu tawh a kimuh masak in ah amah pen mi hoih mahmah ahi ve. Zong mi citak mahmah, thukham zong zui mahmah, mi hoih mahmah khat hi. Ahi hang Jesu in kisa masak pen na suak kik in, tui le Kha Siangtho tawh suak kik in ci ziau lel ahi ve. Halleluiah. Pasian gam na tun nop taktak leh maw ute naute, tui le Kha Siangtho tawh suak kikna kisam. Tua khit tak ciang Jesu a ding teci hang taka pang ngam pan ding hi ci. Na pianthak masiah teci pang ngam lo ding e. Zong hangsanna nei lo ding hi teh. Zong laulau ding hi teh. Confidence zong bei zong nei lo ding hi teh. Nicodemus Jesu tawh hong kimuh khit tak ciang a nuntakna kilamdang lian. Sawltak Paul zong pen Kha Siangtho tawh Jesu tawh a kimuh khit tak ciang a nuntakna kikhel tak ciangin ah Jesu a ding teci a pang ngam hi mawk ahi ve. Gentile-te kiangah mission a kuan masa pen sawltak Paul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ute naute, pianthakna kisam hi i nuntaknate sungah. Jesu thu theihna bek tawh vangam kitung lo. Maw, hotkhiatna, gupkhiatna kingah lo a, Jesu a ding na nuntak ding pen tuni-in ah kong hanthawn nuam hi. Pianthakna, i change, i nuntakna mahmah a kilamdang ding tuni-in ah thupi hi ute naute. Tua ciangin ah bang ci, piangthak mite, born again mean new thinking, new person. Pianthakna kici pen bang hiam cih leh ngaihsutna zong thak. Tua khit tak ciangah i nuntakna mahmah zong, i pumpi mah zong new person, i nuntakna mahmah a thak hi ta hi ve. Halleluiah. Piangthak cihna a ngei bang i bat leh maw, a papai ahi ve. A papai a maman hi ta hi ve. Siaten pen ko Lai Siangtho cih banga kong gen uh kul ahi maw. Aw, na ut bang vuam lel vo, ngah lel e, pan tung kam tung lel nute cih khong kingah lo ve, tun hun nunung hi ta. Amen. Puak gamgama kong gen uh kul ahi ve. Suang tunga leng pai na thei uh na, suang tunga leng khong, mawtaw khong a pai ciang a e, puak gamgam ahi ve maw. Tua mah bang i kigen kul ahi ve. Pianthak theih nading pen chumawh bekbek khong kipiak ding hi lo ahi ve. Amen. Lua maw, chumawh ne nawn kei ni, a khauh zong ne zel ni, na kici ho na kei-ate kiangah. Pianthakna kici pen ute naute, i nuntakna mahmah, i pumpi mahmah ahi zongin ah, i nuntakna mahmah zong pen nisimin ah pen zetna ahi zongin ah, mi hazatna zong lut thei zel mah hi, a kisiansuah zel, i nisimin ah kisiansuahna, i nuntakna mahmah a thak a i nuntak ding pen tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Halleluiah. Born again i cih tak ciangin ah bang hi lai hiam cih leh new heart, lungtang thak ahi ve. Na lungtang pen a lui le a thak a kibatbat leh bang cih mawk ding? Pianthak kithei mawk ding hiam? New heart, lungtang thak. Tuni-in ah Topa'n pia ngiat ta hen. Lungtang thak cih tak ciang itna nei ding e. Mi hazatna khong nei lo ding e. Amen. Halleluiah. Ki-itna nei ding. Kikhop khit khong ciang zong kikhawl ding. Khangnote ci mawk leng maw. Amen. Cih dan e maw. Ina, new heart. Ki-itna, ki-fellowshipna thupi. Pianthakna i cih tak ciang new desire. Maw, i ngaihsutnate zong pen a thak a nuntak ding. Tua khit tak ciangin ah bang hiam cih leh mind transformation. I ngaihsutna hi, i mind, i lungsim mahmah zong transform sak ngiat ding. Halleluiah. Piangthak cih tak ciangin ah tuate kisam to. Rom a lian 12 a neu 2na sungah na om hi. Tua khit tak ciangin ah presence of the Holy Spirit in your life. Kha sungah nuntakna. Kha sungah na nungta ngei hiam? Kha sungah na piangthak ngei hiam? Kha in hong lawn kei leh kheng peuhmah thei maw ute naute. Kei bang pen thuak zawhhatna kisin mahmah tak ahi ve. I mi luite ci nawn lo ding ci ahi ve nuniang. Tua pen mansa peuhmah hi ngei. Tuni a kipan kuaman mi luite ci kuaman ci nawn lo ding. I masate maw. I mi masate pen teci hong pan ciang zong a sau phial le zong thuak kei kai ding hi hang. Amen. Thuak zawhna in ah thupha hi ve. Amen. Ko ate zong a kui sau thei mahmah hi ve maw. Kei bang thuak kei kai kai ve. I neu lai bang pen kikhawm leng ei pawl pen ut tantan vik lian. Sermonte sang zong sau zaw thei maw te ci pangte. Hong kipua zel ahi ve, ihmut san ziau ve tua khawng ciang cih dan khawng. Cih dan khawng hi thei in ah, ahi zongin ah a thuak zoten thupha ngah hi. Amen. I mi masate teci pan ahi zongin ah, amau hi a tui a cuangte pan ah zong en pen tampi tak i lak theih ding tampi tak om ahi ve. Halleluiah. Thu manpha tampi tak om ahi ve. Amen. Tui le Kha Siangtho tawh suahkikna. Tui in ah bang hiam cih leh the word of God, Pasian kammal etsakna zong hi. Water refers to the word of God. Water refer to baptism. Tui in ah bang etsakna hiam cih leh tui phumna zong hi pah hi. Tui in ah bang etsakna hiam cih leh Kha tawh pianthakna zong hi a, tui in ah bang etsakna hiam cih leh kisikkikna, repentance zong ahi hi. Tua pen i telsiam mahmah ding thupi hi. Pawlkhatte in ah pen hih tui pen a thuthan bek a zang pawlkhat om ahi ve. Ute naute, ei pen tui a thupisakte hi hang. Amen. Tua mah tui zong thupisak ding hi hang. Halleluiah. A Kha Siangtho zong thupisak ding hi hang. tui le Kha Siangtho ci ngiat ahi ve. Amen. Born again is not just baptism. Okay, khangnote. Pianthakna kici pen tuiphumna bek hi ziau lo. Born again is not just change name. Min laihna hi ziau lo. Born again is not just membership in the church. Tuiphumna in ah pawlpi min lutna hi ziau mawkmawk lo e. Born again is not just attending church. Pianthakna pen kikhopna ciang hi lo. Pianthakna pen min khelna ciang hi lo. Pianthakna pen pawlpi sungah member lutna ciang bek hi lo. Amen. Pianthakna i cih pen kamtuam pauna bek zong hi lo hi, ute naute. A vek a, a huamkim pianthakna hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, pianthakna tuni-in ah Pasian nite nai semsem, hun nunung semsem in ah, tuni-in ah a piangthak nai lote tuni tak a kipan pen i kipuahphat ding tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Halleluiah. I hoihna, i pilna, i siamna, US i tun man a vantung gam a kitung ding hi peuhmah lo a, nang mahmah na pianthak kei leh pen vangam tung tuan lo ding na hi ve, ute naute. Na nu na pa pen Pasian upna citak mahmah napi in nang na up tuan kei leh vangam tung tuan lo ding. Ei a ciat a thalawh hi ve. Halleluiah. Ei a ciat a piangthak hi ve. Kuamah kipianthaksak thei lo. A sa thu lo mah ya bu. A sa thu a kingah lo. Tuni-in ah ute naute, ei mahmah tui le Kha Siangtho tawh i suah kik ding. Pasian kammal no den a hong ci ngiat ve leh, mi khat peuh mite tui le Kha Siangtho tawh suah kik kei leh Pasian ukna sung lut thei lo ding. Tui le Kha Siangtho tam veva zong kal lo hi Pasian in. Amen. Na pil na siamna zong kal masa lo hi, ute naute. Na pianthakna hong kal ahi ve. Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen.